29 September rati te Kayum Talukdar, GP New Market, tai ke kidnap kurishe koina New Market Business Owners Association khan para koishe. Hoile bi NSCN IM para ekta newspaper te jua kali 1st October te tai ke kidnap kura nai, hoile bi tai laga opor te allegations 100 bighas laga mati juntu tai cheating kurishe, etu laga opor te tai khan logot case aishe, etu para Hebron camp te tai ke loi kena ahibole pothaishe. Tai ke suku bandi dia nai, hat bandi dia nai, aro etu hi nohoi kena tai kinika kurina ekta bona fide Khatkhati te thake aro kinika kurina New Market te GP kuri ase, etu laga bi huni paishe. Ami khan aji undisclosed jaga ekta te Kayum Talukdar, GP New Market para ami khan ke mati na ase, clarification ekta dibole ase. Ahibi, ami khan tai ki koi etu laga opor te ami khan sai sabo. Hello, apni khan ke moi ekta dhonyobad janabole mon ase. Goboland Radio aro Nagaland News Network khan ke ekta clarification dibole mon, aro apni khan ami matia time te eneka ahi dia karone bishi thanks janai di ase. Kile manu khan to ami ke kisim kisim allegation to lagai ase, hoile bi asli te to eneka nai. Aro ami ke tai khan ene bodnam kuribole kisim alag alag kotha ulai di ase. Hoile bi apni khan sob ekta kotha duibar koile labh nai. Hoile bi apni khan sob manu jane 29 te ami ke tai khan kidnapping korise. Aro etu bi moi ke kora to etu ekbar koi dibo. Kile ami bazar te New Market te announcement kuri thakise Swachh Bharat laga. Etu ami New Market laga GB ase. Etu kuri thaka time te 5 baji adha nisina to hoise niki. Hoile bi moi khan aro flyover Hongkong Market laga niche bi olop Swachh Bharat laga kiba program kuribole, meeting kuribole karone emergency ami khan etu tate Tezapur te ekbar bohi kini kotha kuribo koi kini tate ami khan meeting kuribole jaise. Ja to tate ami khan meeting loi thaka time te ami khan manu charjon, pachjon thakise. Aro etu meeting khotom hoi kini ami khan 7:10, 7:20 kiba eneka ekta hobo. Eneka time te ami khan to cholo spot khan bi ekbar sabo. Kali to morning te etu taratari hoi jabo, Swachh Bharat laga saf safai kura laga. Etu para, etia para spot khan, dustbin khan, jaga khan ki ki etu olop sai rakhibo. Etu koi kini ami khan to hotel bahar te, Tezapur la bahar te, barinda te ula time te, ami laga age ex DMC member Kohoi sahab khan, tai khan gari age ulaise. Second to aro Tobi sahab koin tai khan thakise, tai khan la gari bi age ulai jaise. Third te retired AIG, jail department laga Kusoto sahab, tai bi thakise, tai bi etu tai la gari start kora time te moi ke New Market drop kuri dibo koa time te moi koise, "Nai, moi bi gari ani kini ase." Koi kini koa time te to, "Cholo," koi kini moi etu kiba la samne, moi la gari la samne remote dababole jaisile, ja loge loge moi ke ahi kini achanok unknown manu kunba khan aise, ahi kini moi ke dakhai kini tani kini tai khan la gari te loi jabole try korise. Try kora to moi to jujise olop, najabo, ki ase, ki matter ase, ki karone ase, ami ke kobi. Ko etu dekhi kini etu AIG sahab to polai kini aise, tai la gari start bon kori kini. Ahi kini tai bi singi kini rakhibole try korise, Kusoto sahab khan bi sob try korise, hoile bi tai khan para ekbar para dhakai kini girai kini moi ke dhaka mari kini gari te hali kini loi jaise. Loi ja to Power House Road para jaise. Jai kini Walford rasta para jai kini olop jaga ja pasote he etu Walford rasta junction ekta petrol pump ase tate. Etu jaga para etu guest house, etu tourist circuit house pale loi jaise. Olop jaga jai kini moi la chuku bandi loise. Chuku bandi loise, gari tu tai khan duita tinta thakise niki, hoile bi ami dekha tu duita ase. Ekta Alto thakise, ekta Maruti car thakise. Aro moi ke kuntu gari te buhai loi jaise, etu gari te manu tu ami milaile pachjon thakise. Hoile bi ami ke choku banda laga time te ekjon tu nami jaise. Tinjon hi thaki jaise gari te. Ekjon tu nami kini, o to Alto chalai kini aha manu tu, Maruti car chalai kini aha manu laga gari te jai jaise. Ja to jaise, hoile bi ami tu choku bandise, etu gari ami la piche ahi ase na age jai ase moi najane. Hoile bi ami tu choku banda ase, tai khan gari tu speed pura hilai hilai kini loi jai ase. To ami bi rasta najane, ephale ketia bi life te jai sa nai. Hoile bi acha, moi tu ki ase na koi tai khan ke pani mangise ekbar. Pani khabole di, moi tu bishi kiba hoi jaise, bhoi lagi jaise. Ki hoise na najane. Tai khan ke hudile bi nohoi. Awaz nolabi, awaz nolabi koi. Enaka hoi kena thaka toh jai thakise. Hoile bi ketia etu Chubima pale, achanak kopal Isor laga kiba ekta bhal kam kurisile, etu laga naam te rotation police checking thakise. Hoile bi moi khan najane. Aru moi bi tate punchise bi najane. Hoile bi etu time te achanak para ami ke choku laga kapra tu enika khulise. Khuli kene ami ke koise, "Ekta awaz bi nolabi. Awaz bi nolabi," koise. To moi hoile bi choku tu 1-2 minute nisina moi blind nisina hoi jaise, moi eku dikhia nai. Eku nadikhia para moi tu ki hoise na, etu ki enika saisile police hi police ase. To saisile IRB khan hi bishi ase, maiki khan. To moi ke koise, etu tai khan ke gari kagas mangise. Gari kagas manga to tai khan gari laga kagas manga time te kagas thaka nai hola. Etu pasote police khan aru age piche saisile, duita number plate thaka nai. Number plate nathaka para police tu suspect hoi jaise hola. Eneka karone police khan para, "Kagas dekhabi," koi kene tai khan ke kagas mangia time te moi tu ekjon manu tu nami kene kagas dekhabole jaise. Etu time te moi IRB maiki khan tu ami phale bishi sai ase. Tai khan bi kile etu Naga manu laga majote moi ke ekta plains manu eneka loi ja karone tai khan bi aru bitor manu laga hisab nisina kura karone tai khan bi suspect hoise hola. Eneka hoi kene thaka tu sob manu tu ekbar namibi, gari check kuribo koa time te moi pat etu bahana para nami kene moi olop hints tu dibo parise police khan ke, IRB khan ke. Dibo para time te tai khan ami ke tate parai phot rescue kuribo parise. Etu karone Nagaland la police aru IRB khan ke aru Chubima laga police team aru Dimapur East police team ke ami bishi dhonyobad. Tai khan ami ke pura ami laga mon tu bachibo na moribo laga te eneka situation, heart attack hobo nisina te bhoi lagi thaka time te tai khan ami ke eneka rescue kuri kene ami ke mon dangor kuribo dise police khan para. Ami tu police station punchi kene bhoi lagi thakise. Hoile bi Chubima police station te bi ami ke, "Bhoi nokoribi, ami khan police khan hath te ase. Etia tu apni chinta nokoribi. Apni ke jani ase, apni tu New Market la gaonbura ase na?" koise. Moi koise, "Hoi, New Market la gaonbura ase." Koi kene ami ke tai khan etu East police station te anise. Ami tate ahi kene medical ki korise, enia hoi kene ami ke olop gao pressure thik nai thaka para moi rest kuri thakise. Hoile bi eneka time te apni khan ami logote ahi dia karone bishi thanks janai ase. Ami tu apni khan ke ami keneka hoise, ki hoise, etu tu apni khan ke koise. Hoile bi apni khan aru kiba ekta duita question hudibole mon thakile kobo pare, moi para jana to koi dibo apni khan ke. Ami ke tai khan choku bandi loi ja ki ki, etu tu pura puri hosa kotha ase de, tate eku misa kotha nai, etu police nije jane. Aru mati laga matter te bishi Naga manu laga mati Assam te ase. To Naga manu bishir bhag to ki ki Assamese pora sora laga problem kiba kibi thakile, ya moi laga niyam bula gaonbura hisab te ami ke to hodai kunba time te mati jai, bishi Naga manu. Hoile bi eneka moi ke Naga manu mati kini jaise, mati sabole. Ja time te eneka etu tate thaka manu khan para eneka gondogol kora jamela laga kisa tu moi logote eku eneka hua nai, happen hua nai. Matlab apuni kowa tu NSCN IM para kowa nishina, Naga manu khan mati kinise kowa laga te apuni jai ja nai? Na, etu tu choto moto 10 bigha, 20 bigha, 5 bigha, 1 bigha Naga manu khan kina kini besa lowa te tu ami ke jana manu khan tu bishir bhag tu loi jai. Ya bishi manu sabole bi de, kotha kobole bi de, ya kiba kibi kore. Hoile bi eneka tu ami khan jaise aru tate eneka gondogol hoise, dao lathi loise, eneka tu eku hua nai. Aru etu NSCN IM para claim kuri ase ki apuni tu Khatkhati te thake aru kinia kora New Market laga GB banai dise. Ami laga ghar bi New Market te ase, ami New Market te office bi ase, aru ami New Market te hodai thake, aru office tu fail nokore, daily ami office tu duty tate kore. Aru moi hodai Dimapur thake. Aru moi Dimapur laga documents ki lage sob moi logote ase, aru moi tu 2008 pora gaonbura ase. Aru Nagaland government porai dise, moi self style pora bana nohoi. Acha. To sir, apuni kuntu year te apuni ke government appointed gaonbura banai dise, sir? Etu to ami khan ke poila poila bi kunba kunba khan opposition khan sabole mon nathaka khan, biya khushi napa khan bi kunba khan to bishir bhag poila poila bi huti saise. Huti saisile ami ke bishir bhag documents verify bi korise. Hoile bi moi khushi pora gaonbura hua nai. Moi ke Nagaland government porai appointment korise. Nagaland government porai appointment kori kini moi gaonbura kori ase. Aji iman sal hoise, 2008 pora ase. Aru moi aji tok Isor morom kori kini moi laga eku bad record bi nai. Sir, apuni gaonbura Nagaland government para appoint kurise koa laga proper documents khan ase? Ase, sob ase. Aru sir, kuntu laga time te apuni kote appoint hoise? Ami Mao Oti DC time te first Nagaland te jetia NPF government form hoise, etu time te Dimapur DC tu etu Moa sab thakise. Etu time te moi ke forwarding korise Nagaland government ke. Nagaland government para ami ke approval pathaise, pathai kini etu Dimapur administration para ami ke approval order tu allotment, ami laga appointment order tu dise. Etu karone ami tu etu officially ki paper documents lage, ami lagile submit koribo paribo. Sir, apuni juntu deputy commissioner thaka time te appoint kurise, naam tu ekbar clearly kori dibo. Moang Wati Aier time te ami ke appointment korise. Aru ami appointment order bi ami hatte ase. Sir, ami khan huni pai ase ki aru bi apuni Khatkhati area phane bi apuni laga opor te against te police thana te case khan ase, etu hosa ase na nai? Etu case tu apni khan koa tu bishi bhal kotha ase. Hoile bi case tu ekjon manu upor te 10ta bi 20ta bi dibo pare kunba manu. Hoile bi ami guilty ase na nai? Aru moi hosa galti eneka etia ami ke allegation lagai ase. Nohole moi ke 10ta case dise. Hoile bi moi tu sapa ase na nai? Clarification ase na nai? Moi kunba jaga te moi la saja hoise niki? Moi kiba case eneka hoise niki? Eneka laga tu eku nai aji tok. Etu false pora ami upor te Khatkhati te bi kote bi dibo pare, thakibo pare, hoile bi moi logote aji tok eneka eku happen hua nai. Acha, to sir, apuni koa nishina kun kun para bi dibo pare? Hoi. Kal di allegation suku jula manu. Hoi, to hoi. Etu laga police thana te apuni case dia to apuni clear chit paise na pa nai? Etu ami ke duita clear chit ase, duita case hoisile, etu clear chit ase. Acha sir, to apuni ekta bona fide Muslim Council Dimapur te bi member ase na nai? Aru etu incident happen hua laga opor te apuni bona fide member ase koile kile Muslim Council Dimapur para bi etu laga opor te eku clarification nidiye? Nai, sabi ami ekta kotha kobo. Ami khan to Muslim hobi, Hindu hobi, non Naga koa tu na, ekta kodom right laga hoile bi, wrong laga hoile ekta kodom agoi jabole tu bishi chinta ekta hoi jai. Support koribo koile bi nije manu ke support korise laga kotha ahi jabo. Aro jodi ami khan ke against kore koile bi kotha alag hoi jabo. Etu karone moi tu Muslim community khan bishi manu ami ke phone korise, huta huti bi korise, hoile moi koise, "Hobo, apni khan tu etu khan te interfere na kori ni neutral thakai bhal." Kile etu ami ekjon karone sob manu etu laga dukh, etu laga jamela bukhi dibole, huni dibole moi bi mon nai. Etu karone moi Muslim community khan ke, tai khan ke, ami ke jodi support thake, morom thake, etu bi thanks, na thakile bi moi eku biya na pai. Kile amar Muslim community tu ami ekjon karone tai khan eneka ki ki happen hoile aru ki ki ami ke eneka hua nisina aru tai khan ke bi eneka pressurize hoile tu moi hunile bhal nalagibo. Etu karone moi etu tate eku aru dusra kobole mon nai. Thik ase sir, apuni koa huni paise hoile bi, juntu NSCN IM khan para apuni ke abduct kurise koise apuni to. Tai khan koi ase kura nai. 100 bigha laga Naga manu khan ke thokai dia laga opor te apuni ke Hebron te mati ase koise. To etia to apuni tate 100 bighas laga mati te bi apuni involve nai koi ase. To eni apuni public khan ke aro viewers khan ke etu laga opor te eku appeal dibole mon ase na nai? Ami tu appeal dibole mon thaka tu, etu NSCN IM hobi, aro Naga public khan ke hobi, aro non Naga hobi, sob ke moi ekta appeal koribole mon thaka tu, moi ke ki bodnam lagaise, ki allegation lagaise, etu na lagaile bhal. Kile moi eneka manu nohoi. Etu karone ami bhabna hisab te NSCN IM para hoile bi ami laga nije government nisa nai, government hi ase. Ami etu karone tai khan logote bi ekta appeal koribole mon tu, tai khan logote kun ki allegation lagai thakile bi reality tu tu eneka eku nathakibo. Etu karone etu ami side para tai khan ke moi etu clarification di ase. Kile ami laga appointment matter ki ki khan bi ahi ase, kotha bishi public logote ahi ase. Hoile bi moi tu etu appointment order khan bi ami la hatte ase. Aro ki ki hoile bi etu ki Aadhaar card hoile bi, ki voter card hoile bi, sob tu moi logote ase. aru moi sob New Market laga ekta purana bonafide citizen ase. Ami eneka thaki iman 2008 para kuri aise. Etu karone ami ke eneka bia happen nokori kene, etu kuntu happen korise, eneka nokori kene peacefully gaonbura tu koribole dile bhal. Jodi eneka hoise hoile tu ami khan ke eneka torture korise koile, ami eklai plains gaonbura nohoi to. Plains gaonbura tu bishi jon ase, iman gaonbura ase, bortha ase, sob jati para gaonbura ase. Aro eneka eku government para bi ami khan eneka jitok eku pa nai, Muslim manu gaonbura koribo nalage, noile itu nohobo, noile itu nohobo, eneka government para eku pa nai. Government para ami khan ke ki order di kene ase, itu tate ami khan kam kori ase, itu apni khan ke janai ase. To Kayum Talukdar New Market GB para clarification dia dikhise. Tai incident utu rati 29 September te ki hoise, etu bi koise. Hotel Techa Fort area para tai ke forcefully dhuri kena gari te hali kena loi jaise. Aru tai ke suku bandi dise koise. Aru tai tu ki laga matters ase nijani thakise. Hoile bi tai koise ki routine check juntu Sovima PS khan thakise, takhan para tai ke bachaise, IRP personnels khan para bachai dise aru tai appreciate bi kurise. Aru juntu newspaper Tally te ulaise, jua kali 1st October te NSCN IM government para ki Kayum Talukdar to Khatkhati te 100 bighas laga opor te Naga manu khan ke dhokha di na double crossing kurise, etu karne matise koise. Tai koa to tai etu 100 bighas laga ki laga koi ase najane koise. Tai eku involve nai koise. Aru ami khan huta huti kurise ki Khatkhati te bi tai laga against te case kunba chuli ase police station te koise. Tai koise tai eku allegations nai, hoi suku jula manu para tai ke case lagai di thakibo, hoile bi tai koise duita case lagaise, etu tai jitise, tai eku galti nai koina koi dia bi ami khan huni paise. Aru juntu tai ekta New Market te GB kura laga opor te issues chuli ase, tate bi koise ki tai laga khushi para kura nohoi, 2008 para tai laga appointment order yate ase. Mongwati Aier, Deputy Commissioner Dimapur thaka time te tai ke appoint kura laga papers yate documents ase. To already yate tai proof dikhai ase, aru tai laga Aadhaar te bi tai yate New Market laga residence ase koina etu dikhai ase. Aru etu nai kena tai laga voters card, yate voters card para bi dikhai ase ki tai ekta bonafide member ase, aru etu New Market laga voters ID tate dikhai ase. To etu laga jhamela to kiman deri chulibo ami khan najane, hoile bi Kayum Talukdar koi ase ki tai 2008 para gaonbura kuri ase, 15 years hoise, public khan karne tai grievances karne kuri ase, aru tai eku enika dalal kam nokore. Aru juntu NSCN IM para dalal kam kura laga opor te tai ke allegations di ase, etu tu galti ase, etu enika nohobole lage koina tai koi ase. To ami khan hope kuri thakibo ki juntu 29 September rati te Kayum Talukdar ke Hotel Techa Fort area para NSCN IM khan para tai ke abduct kuri kena loi jaise. Etu laga opor te juntu etia East Police Station te etia suo motu case ekta registered kurina chuli ase. Ami khan hope kuribo ki police para etu laga opor te jaldi notun development aru ekta result outcome ekta ulabole ami khan hope kuri thakibo. Hoile bi koa nishina Kayum Talukdar koi ase ki tai tu eku fraud kam nohole manu ke thokai dia laga nokore. Hoile bi etu laga opor te tu ami khan time para janibo ki kun galti ase, kun right ase. Apni khan sai thakibi Global Window.